די סגולה פון לערנען אור החיים הקדוש איז געווען, ער האט געזאגט רבי ברוך שמעון ראש ישיבה, טשעבינער ראש ישיבה, אז מען האט געוואוסט אז א שיעור אור החיים ברענגט יראת שמים אן א שיעור. א שיעור אור החיים ברענגט יראת שמים אן א שיעור. דעם הייליגן קארלינער שטייט, דער הייליגער קארלינער האט געזאגט, הייליגער קארלינער זכותו יגן עלינו, זאגט אז א לערנען אור החיים הקדוש איז א סגולה געראטעוועט ווערן ממחלות זמנינו. און ווייסט וואס די ווערטער מיינט תשפ ו? וועגן דעם אליין האט יעדער איינער געדארפט כאפן א שיעור אור החיים הקדוש, א סגולה להינצל געראטעוועט ווערן ממחלות זמנינו. ווער מאכט א שיעור אור החיים הקדוש איינמאל א וואך? איין האלבע שעה איין א שעה וויפיל צייט מען אבער נישט מבטל זיין די גרעסטע סגולה. און דאס זאגן אין אמרי פנחס שטייט אויך דארטן פעם אחת חלו בנו של הרב זל. פון רבי פנחס'ל קאריצער, ווי שטייט דא דער לשון וקיבל על עצמו ללמוד כל יום דף אור החיים, ווי שטייט דא דער לשון דף קיבל על עצמו, פעם אחת חלו בנו של הרב זל וקיבל על עצמו ללמוד בכל יום דף מאור החיים בחמושים הגדולים כלא שקלב. מ'האט געוואוסט ס'איז געווען ערטער ווערטער אז סגולה נהנות געראטעוועט ווערן ממחלת זמנינו, רבי שיעשל אלטובסקי, רבי שיעשל. עס איז נישט דא אין ירושלים. ער האט געהאט א זון איין בן יחיד, רבי חיים ישראל. איין בן יחיד, רבי חיים ישראל אלטובסקי. מגדולי ירושלים, רבי חיים ישראל, דער רבי חיים ישראל האט נישט געהייסן רבי חיים ישראל, האט געהייסן רבי ישראל, נאכן פראנקפורטער, נאכן יניקה. און ער איז געווען אמאל גאר שלאף, געלעגן השם ישמרינו. שוין געווען אפגעשאסן. רבי ששון איז געלאפן צום אור החיים הקדוש געווען אינטער בן יחיד און מקבל געווען לערנען אור החיים הקדוש און מקבל געווען אז טאמער וועט ער געזונט ווערן איז געווען די מצב זייער ביטער זייער ביטער און ער האט געזאגט טאמער וועט ער מוסיף זיין נאמען חיים נאכן אור החיים הקדוש ער איז אהיימגעקומען אור החיים הקדוש ער איז שוין געזעצן אויפן בעט און געטרינקען. איז גוט ער געראטעוועט אים פון אלע מחלות. עס איז געווען עפעס א ראש ישיבה, עפעס א גרויסע ראש ישיבה, וואס לא עלינו ולא עליכם, די ראי' איז אראפגעגאנגען מטה מטה, מטה מטה לא עלינו ולא עליכם, און די דאקטוירים האבן געזאגט אז עס איז שוין נישט שייך צוריק קומען, זיי האבן עס געזען פון א CT אין מח, אז די תפקודים וואס גיט די מח איז ארלעדיגט דארטן, ביים מח איז ארלעדיגט, נישט שייך צו אפערירן, ס'איז נישטא וואס צו טון. עס איז געווען תשע"ג. דרייצן יאר צוריק, די תלמידים פון ישיבה האבן אים געשלעפט דא צום אור החיים הקדוש, פאר דרייצן יאר צוריק איז נאכנישט געווען מסודר די טרעפ, ס'איז געווען א קריעת ים סוף שלעפן א סגי נהור דארטן, א סגי נהור שלעפן דארטן איז געווען א קריעת ים סוף. בקיצור, די מ'האט תלמידים געשלעפט, ער איז געשטאנען מיט דעם בעקשנות ראש ישיבה וויל מ'זאל אים שלעפן צום אור החיים הקדוש, און ער שלעפט נאר דארט מקבל געווען לערנען יעדן טאג אור החיים הקדוש. נאך פערציג טעג, געווען אזוי סוף אב, איז דער דאקטאר האט געמאכט נאכאמאל א CT אין קאפ, האט ער געזען אז אין קאפ איז די ווי די תפקוד, ער האט נישט געזען נאך גארנישט, אבער געזען אז דארטן איז אויסגעהיילט געווארן, האט ער געזאגט מען גייט אפערירן. בקיצור דער ראש ישיבה זעט, מיט א זיצט א גמרא עס לערנט ער מיט א פארגרעסער גלאז, אבער ער זעט נאך וואס איז געווען אפגעזאגט אפגעזאגט. ווייסט די סגולות פון לערנען אור החיים הקדוש געווען פון די פייערדיגע סגולות. און יעדער איינער קען ביי זיך ארויסגעבן סגולות אויף דעם, קען ביי זיך ארויסגעבן סגולות אויף דעם, אבער זיך מקבל זיין בבלי נדר למעשה. דא איז געווען פאר א יאר א אינגערמאן נאכן שיעור, נאכן שיעור אין יארצייט, יענע יאר איז דא געווען א אינגערמאן, ער האט מיר געזאגט אז פאר א יארן, פאר א יאר ער האט געהאלטן ער האט נישט געהאט קיין קינדער און דאקטוירים האבן אפגעזאגט אינגאנצן אנקומען פאר ראש השנה די דאקטוירים האבן אינגאנצן אפגעזאגט און ער האט מקבל געווען ביים יארצייט פאר צוויי יאר הייסט דאס און דערציילט אז חודש ניסן האט ער געמאכט א ברית האט ער דא דערציילט יענע יאר איך געדענק. דארט איז דארט זיין פאר צוויי יאר האט אים געגאנגען אין חודש ניסן האט ער געמאכט א ברית ניין חדשים נאכדעם. ירושלים ווייסט מען דאך ר' משה האלבערשטאם ס'איז געווען ר' משה האלבערשטאם ר' סענדער פריינד ר' משה נחום שפירא זיי דריי שוואגערס ס'איז געווען דריי איידעמעס פון ר' הלל שלעזינגער אלץ געווען פון פון מקבל זיין לערנען אור החיים הקדוש וואס איז געווען זייער שווער ר' הלל שלעזינגער האט לאנגע יארן נישט געהאט קיין קינדער און ער איז געווען ביים דאקטער האט אים געזאגט ווען דו וועסט וואקסן אן וועסטו האבן א קינד. גלייך נאך די ווערטער איז ער געגאנגען צום אור החיים הקדוש, און האט מקבל געווען לערנען אור החיים הקדוש איינמאל א וואך, צום יאר איז געבוירן געווארן ר' משה האלבערשטאם'ס רעבעצן. איבער א יאר האט ער נאכאמאל מקבל געווען, ביי אים איז געווען יעדן יאר א נייע קבלה מקבל געווען, איבער א יאר ר' סענדער פריינד'ס רעבעצן, נאכאמאל מקבל געווען ר' משה נחום שפירא'ס רעבעצן, דאס איז דאס. און השניים דא איז געווען פון פאר די ביי ר' משה האלבערשטאם'ס רעבעצן אליין אלס מיידל געווען עפעס א מורא'דיגע מעשה אויך. מיר פאר דרייסיג יאר צוריק, ס'איז נישט געווען ביים יארצייט, געווען מיט א כולל דא, נישט ביים יארצייט, נאר א כולל געווען, קודם ארויפגיין הר הזיתים, ארויפגיין צום אור החיים הקדוש, אבער זאגט דארטן אינגעלייט אז שטייט צו א גרויסע סגולה מקבל זיין לערנען אור החיים הקדוש, צומארגנס אינדערפרי קומט מיר איינער פון די אינגעלייט פון כולל, הייסט ר' מעכל עלבוים, א מרביץ תורה היינט. האט ער מיר געזאגט, דער אינגערמאן איז געווען א כולל אינגערמאן דעמאלטס, האט ער מיר געזאגט אז ער האט נעכטן אויך מקבל געווען אור החיים הקדוש, איז געווען א כולל אינגערמאן, אין בני ברק איז געווען, נישטא קיין בני ברק, אז אין בני ברק איז געווען אין רחוב השומר, געווען א גרויסע ספרים פנחס ראובן, ער אוועק יעצט פאר אפאר חדשים, ער פלעגט טון א טובה מיט די אלע כולל אינגעלייט, נישט געהאט קיין געלט, נישט געהאט אויף שבת צו מאכן, האט ער זיי געגעבן ספרים. זאלן גיין פארקויפן מאכן אפאר פונט, זיי פלעגן די אינגעלייט האבן כולל אינגעלייט האבן זיך גענוצט אסאך ביי אים, געווען א גרויסער בעל חסד ר' פנחס ראובן, איז דער מעכל עלבוים האט געהאט אויך א גרויסן סטאק פון דעם פנחס ראובן, מקראות גדולות מיט ראשונים מיט אחרונים, ער האט מיר געזאגט ס'איז מיר געשטאנען א סטאק אויפן האלז ס'איז גארנישט געגאנגען, און על כולם ראשונים מיט אחרונים מקראות גדולות און על כולם איז געשטאנען אויפן ביינדל איז געשטאנען 250 סעט אור החיים הקדוש. זאגט ער נעכטן איז געווען האב איך מקבל געווען אויף מיר לערנען אור החיים הקדוש, ער זאגט היינט אינדערפרי ווען ער האט מיר געקלינגען, זאגט ער היינט אינדערפרי האב איך געקריגן א טעלעפאן א הזמנה, א הזמנה מקראות גדולות מיט א גאנצע הזמנה, און די ערשטע זאך וואס האט ער געבעטן 250 סעט אור החיים הקדוש. וועלכע לילה ביי ווען? אשדוד. ויהי הדבר לפה. שטייט דאס דא. יא למעשה דארף זיך זעצן לערנען א מדרש אלא מעשה, נאר די מעשה מוז זיך זעצן לערנען. מאכט זיך א קביעות, א קביעות, איינמאל א וואך. לאמיר שוין אנהייבן די קביעות, הא? כאילו זיי האבן נישט אנגעהויבן נאך. מען גיבט דא ארויס יעדע וואך צעטלען. אה, די עולם האט די צעטלען. מען האלט עס אלס קמיע. מען גיבט ארויס צעטלען פון די שטיקלעך. אה. איז מיר זעהן א שטיקל אור החיים הקדוש למשל די וואך מען לערנט אביסל דורך. דאס איז נישט ביי די צעטלען. נאר דא דא איז די אנדערע שטיקלעך. אבער מען לערנט. די וואס איך זאג יעצט איז אנדערע שטיקלעך, ס'איז נישט וואס שטייט דא אין די אור החיים הקדוש מסביר די לא תלך עמהם, פארוואס אין אנהייב לא תלך עמהם, שפעטער יא גיין, פארוואס אין אנהייב נישט גיין, שפעטער זאגט דער רבוש ע יא גיין, און פארוואס ויחר אף אלקים כי אחיו פלוצלינג, יעדע זאך אם נקרא לך בו אנשים, ניין אור החיים הקדוש איז דא, פארשטייט פשט וואס טוט זיך דא א פרשה. און דו ווייסט די אלטע סקווער האט אים ביי יעדע glitch וואס איז געווען מיט א בחור, א בחור אינגערמאן האט געהייסן מאכן מיט אים א שיעור אור החיים הקדוש, פרעג וואס איז א שטיקל? נישט משנה, שטעל אור החיים הקדוש וואו דו כאפן ס'איז מטהר די נשמה. געשמאק. קיצור לאמיר זען דא א שורה, ער זאגט אזוי וישב ישראל בשיטים, דענק סוף פרשה וישב ישראל בשיטים וואס שטייט דארטן ויחל העם, מ'האט אנגעהויבן לזנות על בנות מואב. פרעגט דאך חיים משה קוש צריך לדעת מה צורך בהודאת מאמר זה, פארוואס דארף די תורה זאגן וישב ישראל בשיטים, אינטערעסאנט ווי ס'איז געווען, זענען געזעצן אין שיטים און אנגעהויבן צו זינדיגן, די גאנצע ענין די תורה וויל דערציילן מ'האט געזינדיגט דארט אין לויז מואב, ווי קומט אריין בשיטים, וואס דארף זאגן וישב ישראל, צריך לדעת מה קבו מה צורך מה צורך בהודאת מאמר זה, פארוואס דארף די תורה שרייבן ווי זיי זענען געזעצן. זאגט דער אור החיים הקדוש אז בשיטים מיינט נישט הכתוב, ונראה לפרש הכתוב יועץ סיבת הזנות, די תורה קומט זאגן פארוואס מ'האט געזינדיגט. פארוואס זאגט דער אור החיים הקדוש שיטים מיינט טיעונים? ווער ווייסט וואס טיעונים? שטו העם ולקטו, וואס זאגט רשי הקדוש שטו העם ולקטו, זאגט דער אור החיים הקדוש, אור החיים הקדוש ברענגט דער רשי, אין שייט אלא לשון טיול, מען מעג טיולים, מען מעג טיול, אבער דאס איז געווען חוץ למחנה ישראל, און פון דעם איז געווארן ויחל העם לזנות בנות מואב, ווייל ס'איז געווען טיולים חוץ למחנה ישראל. דא זאגט ער ונראה לפרש שהכתוב יאיר ציבת הזנות שהיתה, פארוואס איז געווען די זנות? לפי שיצאו העם לטייל חוץ למחנה ישראל ושם נכשלו. ואי אמרי וישב ישראל בשיטים פירש במקום שהיו מטיילים בו חוץ למחניהם. ושיטים מלשון טיולים, כדרך אומרה שוטי העם, ופירש רשי שם אין שייטה ללשון טיול. וזה סיבת ויחל העם לזנות, ווייל ס'איז געווען חוץ למחנה ישראל. ווי ס'איז גדרים מיראת שמים. די עולם שטעלט שוין אויס די די עולם האט דאך גרויסע הכנות צו די ארום און ארום. אה. הכנות צום צום בין הזמנים, איך ווייס נאכנישט ווען די זמן האט זיך אנגעהויבן דארטן, אבער אבער גרייט זיך שוין צום סיום. און דא שטייט דער ויחל האבן וויסן וויסן אבער מיט די הכנות וויסן אז אז וואס האט געמאכט די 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 סיבה איז געווען ווייל ס'איז געווען חוץ למחנה ישראל. ווייסט דער חפץ חיים זאגט די וואך, בלק זאגט פאר בלעם, קום קום לך נא וקום נא לי משם אולי ישר בעיני אלקים וקבץ אל משם. זאגט ער דאס איז א שפראך פון בלק מיט בלעם. אולי ישר בעיני אלקים אפשר מעג מען דארטן גיין. א ערליכע איד ווייסט אפשר טאר מען נישט. ער זוכט אפשר איז דא א היתר. אולי ישר. בלייב שוין אפ מיטן זען וואס דאס איז געווען. צו רבי אלחנן וואסערמאן יעצט איז יארצייט זיינע. רבי אלחנן וואסערמאן'ס יארצייט יעצט. טא וואס איז דא געווען? א פסוק פאר שלישי, צוויי פסוקים, דער רבונו של בלעם זאגט דארטן, אם יתן לי בלק מלא ביתו כסף וזהב לא יוכל לעבור את פי השם. גלייך ער האט אנגעהויבן צו גיין בשלישי, ויקום בלק ויחבוש את אתונו, זאגט רש"י אז השנאה מקלקלת השורה, ער האט אליין חובש געווען די אתון נישט די נערים, אמר לו הקדוש ברוך הוא רשע כבר קדמך אברהם, וואס איז געווארן א רשע? ער איז שוין געווארן א רשע, האט יעצט געזאגט לא יוכל לעבור את פי השם, זאגט רבי אלחנן וואסער פארוואס איז ער געווארן א רשע? ווער ס'האט לערנט אור החיים הקדוש וועט גוט פארשטיין, אויך אין יא, אבער ער זאגט רבי אלחנן וואסערמאן כלפי דעם וואס מ'רעדט יעצט, ער זאגט ס'איז דא אזוי, ער פרעגט וואס איז געווארן א רשע, ער איז לא יוכל לעבור את פי השם, זאגט ער ס'איז דא תרי"ג מצוות, מצוות, ס'איז דא זאכן וואס שטייט נישט אין תורה, אבער דו ווייסט גאנץ גוט אז ס'איז רצון השם זאלסט עס נישט מאכן, ס'שטייט נישט אין תורה, קענסט נאך תורה'דיג דא זיין אזא נבל ברשות התורה. דו ווייסט דער רבונו של עולם וויל דאס נישט. דער בלעם ער האט געוויסט א רצון השם ס'איז ער זאל נישט גיין. נאר ער זאגט לא יוכל לעבור את פי השם, די תרי"ג, פי השם דאס איז א בלעם דאס, פי השם. רבי אלחנן וואסערמאן, א ערליכע איד ווייסט רצון השם, זיי זיך בודק צו רצון השם דארטן צו גיין. היית בעיני השם, ווי זאגט אין סלאנים, היית בעיני השם, מיט אזא הנהגה. אולי ישאל, נו איך אליין וואס פי השם מ'טאר נישט, ווי שטייט עס אז מ'טאר נישט? ווי שטייט דאס? דאס איז דא דרשת הר"ן, אבער די עקידה, די אייבערשטער זאגט קח נא את בנך את יחידך, וואס הייסט נא? אינו אלא לשון בקשה, ס'איז נישט געווען קיין ציווי. צו א בקשה די אייבערשטער האט געבעטן אברהם אבינו טון רצון השם, אפילו עס איז נישט געווען קיין ציווי, האט געזען ס'איז רצון השם איך גיי טון רצון השם, די הפך איז בלעם, נישט רצון השם. רבי אלחנן וואסערמאן ס'איז יעצט די יארצייט, איינער איז אריינגעקומען צו אים, ס'איז א טאטע פון א בחור ער וויל אים ארויסנעמען פון ישיבה, וואס איז? דארף גיין ארבעטן. און ער איז געווען, דער טאטע האט גערעדט נאך מיט א משנה. ער זאגט פאר רבי אלחנן וואסערמאן, שטייט אין די משנה, יפה תלמוד תורה עם אה? עם דרך ארץ. דארף מען גיין ארבעטן. האט רבי אלחנן אים געזאגט, פארוואס האסטו געזאגט נאר יפה תלמוד תורה, שטייט אסאך שארפער. נישט נאר יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. שטייט אפילו אין די משנה תורה שאינה מלאכה סופה בטלה וגוררת עוון. דאס דארף זאגן אסאך שארפער. נישט נאר יפה תלמוד תורה, ס'איז סופה בטלה וגוררת תורה שאינה מלאכה סופה וגוררת עוון. אבער זאגט אים רבי אלחנן, דו ווייסט, די גרעסטע מצוה ביי אידן איז מילה. מילה? און אפילו ביי מילה, טאמער מעשה אחיו מחמת מילה, טאר מען נישט מל'ען. און טאמער איינער האט גע'מל'עט, איז ער א רוצח. איז אפילו מלאכה איז ביי דיר אזא גרויסע מצוה, אבער ס'איז מעשה אחיו מחמת מלאכה, זעהסט וואס דא האט מען געשען, זעהסט וואס דא טוט זיך. פון די אלע לצורך פרנסות, דו ווייסט דאך, ס'איז לצורך פרנסה, אבער זעהסט דאך מעשה אחיו מחמת מלאכה, זעהסט דאך וואס דא טוט זיך מיט די אלע, זעהסט דאך, וואס האקסטו אין קאפ אריין, וואס זאגסטו לצורך פרנסה. כאפט נישט. ווייסט רבי יוסף חיים זאנענפעלד האט דא אפגעזאגט, האט געהייסן אפזאגן עפעס א מלמד, ס'איז געווען האט נישט געטויגט, ס'איז נישט געטויגט צו קינדער, האט נישט געטויגט נישט, ער האט געטויגט נישט, פארשטייסט, בקיצור האט אים אפגעזאגט, איז דער אינגערמאן געקומען צו לויפן צו רבי יוסף חיים, דער רבי ווייסט איך האב נישט קיין ברויט צו עסן, האט ער געפרעגט וואס ווילסטו וועגן דעם אויפעסן קינדער? כ'מיין צו זאגן, דער אינגערמאן זאגט ער האלט דעם כלי ווייל ער האט נישט קיין ברויט צו עסן, ווילסטו וועגן דעם אויפעסן די קינדער? דו ווייסט דאך ס'איז נישט גוט פאר די קינדער. דו ווייסט דאך ווי דער זאגט די שיעת משה ויקח את המאכלת ער וויל עסן נישט דאס בנוי ויקח את המאכלת ס'איז יענע ווערטלעך היינט. אוי אבער ארום און ארום. לאמיר מסיים זיין. וויאזוי זאגט די וואך בלעם לכו אורו ליעקב, אורו ליעקב זאגט עם ישראל, די עולם ווייסט אז מלקט זיין פירות פון א בוים איז ביי מען נעמט אראפ מלקט זיין פירות, ביי ענבים הייסט עס בוצר, ביי תמרים הייסט עס אין די משנה גודר, מלקט זיין נו ווייטער, ביי ענבים בוצר, גודר בתמרים, עורה בתאנים, תאנים הייסט עס עורה, נו, מוסק בזיתים. די קלאפן פון בוים ביי זיתים הייסט מוסק, בקיצור הייסט מוסק, ביי תאנים הייסט דאס עורה, ביי תמרים גודר, ביי ענבים בוצר, די עיקר ביי תאנים וויאזוי הייסט דאס? עורה. יעצט ווער ס'געדענקט די משנה אין פאה און אין מעשרות אז כלל אומרים בפאה תאנים איז אין לקיטתו כאחת, מ'איז נישט מלקט אינאיינמאל. איז א נפקא מינה כלפי מעשרות כלפי פאה, מעשרות און פאה איז א נפקא מינה, יא, ס'איז איינע כתוסי כאחת, מ'איז נישט מלקט, מ'איז נישט מלקט אין איינמאל, נאר ס'איז אביסלעך ביסלעך. זאגט ער, בלעם האט געזאגט, לך אורו ליעקב, דו ווילסט באגראבן דעם אינגערמאן, ס'וועט נישט גיין אין איינמאל. אורו, ס'איז פונקט ווי עורה ותאנים, ס'איז איין לקיטת כאחת, עורה ותאנים, תאנים איז איין לקיטת כאחת, שיין אים אפ איין גדר, נאכדעם נאך א גדר, ביז עס צום לייגן אין דר'ערד אריין. ס'גייט נישט אין איינמאל. האט אבער די אינגערמאן שכל גדר גדר ועומד בפרץ. אלע פונעם נעבד. אבער לאמיר מסיים זיין מיט א מעשה פון אור החיים הקדוש. וויסן וואס דאס הייסט? מיט די ירושלימ'ע אידן מיט דעם אור החיים הקדוש. ס'איז געווען די מעשה אזוי. תרפ איז געווען אסיפה פון ועד הישיבות. אין ווילנע ביי משפחת גרענעמאן, ווער ווייסט איז משפחת גרענעמאן? ס'איז משפחה פון חזון איש, יא? גרענעמאן. די אסיפה איז געווען דארטן, איז געזעצן דארטן גדולי עולם, דער חפץ חיים, דער חזון איש, רבי חיים עוזר. דער חפץ חיים האט געדארפט עפעס אריבערגיין די קעך, אריינגיין, געדארפט אריבערגיין די קעך, האט ער געזען א מיידל זיצט און קלאפט רייז. ער גייט ארויס, נאכן גאנצע אסיפה זעט ער זי קלאפט נאך, זי האלט נאך אינמיטן קלאפן, האט דער חפץ חיים אים געפרעגט וויפיל מאל קלאפסטו די רב? זאגט 12 מאל, לא פחות ולא יותר, האט ער געזאגט היות דער חזון איש א פעטער, גריינעמאן, א פעטער, דער פעטער קומט דא היינט עסן מיטאג, לכבוד התורה קלאפט זי 12 מאל. חפץ חיים איז געווארן אזוי אנטציקט פון אזא תשובה, האט ער געבענטשט פאר דעם, מסתמא אריכות ימים ושנים, בצלילות הדעת, אן קיין ברילן. אן קיין ברילן ווייל ס'האט געקלאפט די רייז, ווייסט אויס. מסתמא וועגן דעם ווייל געקלאפט די רייז אזוי מיט די אויגן. אריכות ימים ושנים, בצלילות הדעת, אן קיין ברילן. דער בחור איז מקוים געווארן במלואו, זי האט געוואוינט אין בני ברק שכונת אור החיים, זי איז געווען אלט 98 יאהר, און זי איז געווען אן קיין ברילן, בצלילות הדעת, זי האט זיך עפעס נישט גוט געפילט, האט געגאנגען מעיין הישועה, נאך איידער א דאקטער איז געקומען א ביקור, איז געווען יציאת נשמה. מאריכים ימים ושנים גם בצלילות הדעת, יעצט הערט גוט, די מיידל, ס'איז שוין געווען 98 יאר, אבער די מיידל איז געווען א יתומה, און איר שדכן געווען דער חזון איש אין ווילנע, ביי די פייס, שוין תרפ תרצ, ווייסט תרצ, דארטן איז ער געווען, ער איז געווען דער חזון איש איז געווען שדכן, זי איז געווען א יתומה. ביינער לביינער דער חזון איש ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל קיין בני ברק, און ביינער לביינער זי האט חתונה געהאט דארטן אין ווילנע, איז ארויפגעקומען אויך אין תש ע איז ארויפגעקומען דא קיין ארץ ישראל, איז געווען דעמאלטס 16 יאר נאכן חתונה תש ע, און זי האט נישט געהאט קיין קינדער, זי האט נישט געהאט קיין קינדער, איז אריינגעגאנגען צום חזון איש, איז געווען א פלומעניקטע אויכעט, א פלומעניקטע אויכעט, אריינגעגאנגען צום חזון איש, זי האט נישט קיין קינדער, דער חזון איש געבענטשט, געבענטשט זרע של קיימא. האט זי געזאגט ס'איז מיר נישט גענוג איך דארף הבטחה. דער חזון איש האט געהאט א תנועה ווען ער האט זיך מסיים געווען לערנען, געווען א באקאנטע תנועה, ער האט געגעבן א ווארף אראפ די קאפ אין די הענט אזוי, און אזוי האט ער, דאס איז געווען ווען ער האט זיך שטארק פארטיפט. ווען זי האט געזאגט ס'איז מיר נישט גענוג איך דארף הבטחה, האט דער חזון איש אויך געגעבן א ווארף אראפ די קאפ אין די הענט. האט געגעבן א הייב אויף דעם קאפ, איך קען דיר נישט צוזאגן. כ'קען נישט צוזאגן. האט זי אים געזאגט, איך בין געווען א יתומה, דו ביסט געווען מיין שדכן ס'איז דיין אחריות. און פארווייטיגט 16 יאר נאכן חתונה. געווען א יתומה, דו ביסט געווען די שדכן ס'איז דיין אחריות. כ'האב זי נישט נאכאמאל אראפגעווארפן דעם קאפ. זאג גיב מיר אייבער אויפן קאפ. וואס זאגט איר? כ'קען נישט צוזאגן, מען דארף אויף דעם א כח פון א אדם גדול, גיי צום אור החיים הקדוש. ס'געווען תשנ א, אזוי ווי אור החיים הקדוש, איז א רב וואס נישט קען גיין, ווי קען ער דען נישט העלפן? זי האט געהערט דאס. האט זי גענומען ר' בייניש פינקל, איז געווען ראש ישיבה אין מיר, ר' בייניש פינקל'ס רעבעצין איז געווען איר שוועגער, זי איז געווען איר שוועגער, זי האט איר גענומען ליל ט"ז תמוז תש"ע צום אור החיים הקדוש, ביים יארצייט, 2 אזייגער ביינאכט, שלאפן, איז געווען ווייניגער מסוכן, געשלאפן, און דארט מתפלל געווען, כ"ע ניסן האט זי געמאכט א ברית, 9 חדשים נאכדעם, אין שערי צדק. ס'איז געווען שוין 17 יאר נאכן חתונה, די תקופה איז שערי צדק געווארן א גרויסע צייט, דעמאלטס האט מען נישט געהערט אזעלכע זאכן 17 יאר נאכן חתונה, היינט בורא רפואות דער בוש מצמיח ישועות, היינט הערט מען שוין אסאך יארן, אבער דעמאלטס האט מען עס נישט געהערט, ס'איז געווען א גרויסע התרגשות, אלע דאקטוירים אראפגעקומען זיי זעהן, מען האט געטאפט די קינדער, ער איז אראפגעפאלן, דאקטוירים, ער איז אראפגעפאלן און געלעגן אפאר חדשים אין שפיטאל. אבער געזונט געווארן און געזונט און שטארק געווארן, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. מ'טען למדים אין כח פון גיין דא צום ציון, כח פון מקבל זיין לערנען אור החיים הקדוש, די שבת יארצייט, רבותי, איך בין פון די גרעסטע סגולות דא, היינט זיך מיט סגולות און ברכות, האט איר געהערט? א סגולה לערנען די קארלינער, סגולה לערנען געראטעוועט ווערן ממחלות בנינו, סגולה אויף קינדער, וואס נישט?